ndinabwera kuno kuti ndidzaone fokukhazi ndawo zambiri. Ndikupatseni funso ndipo munene chilungamo. Alipo apa amene anapereka ndalama extra, ndalama yapamwamba kuti passport yake amupangire mwachabe. Aliyense amene ali ndi chidandaulo chimenecho mawa ali ndi chidandaulo chimenecho ali ndi evidence umboni okwanira kuti iye anaperekadi ndalamazo 8 o'clock mawa Capitol Hill mundipesi. Aliyense abwera ndi chidandaulo chakecho ndi umboni wakowo, ndipo ukabwera ine ndikuthandiza, ndipo ukanditchulira munthu amene unampasa ndalamayo pompo 5 minutes passport uchikatuli nayo kupita mu. Ndinabwera pano chifukwa nzanu wolimba mtima anabwera, sichoncho? Anabwera nzanu wolimba mtima kuzadandaula kuti anapereka ndalama kwa ofesala mkatimo. Ndiyeno mwamwayi ofesala yonso ndampeza, and ofesala yonso wavomera. Ndiye corruption yopatsana ndalama mkatimo imeneyo ngati inkachitika 1960 pano yatha. Makope abwera alipo, mapasipoti akupangirani. Akuna maudu mulibe. Akupeza sana. Ndikubwerezanso. Aliyense muliva uku. Aliyense amene wapereka ndalama ya boma ya passport iyo ndikudzapereka ndalama ina yophatikizira. Panopa ndili ndi ma officers 20 amene alandira ndalama kwa wanthu. Ende kuyambira mawa mwadziwa. Iyo ndamenda mutani? Pakali pano azatha polisi amutani? Amutenga wapita ku polisi. Wavomera suti wakana ya. Nikhalidwe lola kuika.